Komið sæl og blessuð og velkomin að rauðaborðinu enn eina ferðina. Það kennir ýmissa grasa hér í þætti kvöldsins, ungliðar, köttur, vinafélag, vinsalasti borgarfulltrúin sem kannski verður þingmaður eftir nokkra daga og ýmislegt fleira. En fyrst hér í beinni útsendingu, góðir gestir sem ætla að ræða með mér samfélag og pólitík og hvað okkur finnst mikilvægast að ræða nú síðustu dagana áður en við ráðstöfum atkvæði okkar. Einar Már Guðmundsson, skáld, velkomin. Kristín Erna Arnardóttir, stjórnmálafræðingur og kvikmyndagerðarkona, velkomin. Birgitta Jónsdóttir, hvað ef að kalla þig skáld og aktivista? Já, fínt bara. Já, velkomin. Takk fyrir. Og Marino G. Njálsson, ráðgjafi. Gaman að hafa ykkur öll hér. Þið eruð hvort, já, það má segja að þið deilið sumpart ólíkri reynslu en saman getum við örugglega myndað eitthvað magnað í umræðunni í kvöld. Og mér langar að byrja á því að varpa til ykkar svona hvað hrærist í ykkar huga ef þessar róttæku breytingar yrðu hér á stjórnarfari, það er að segja styrk gömlu valdaflokkana tveggja, þar sem annar er nálægt í að þurrkast út, hinn er vægasagt visinn og þriði ríkisstjórnarflokkurinn sem er ekki gamall valdaflokkur, Vinstri grænir, þeir eru bara utan þings. Ef við byrjum á þér Einar, hverju myndi þetta breyta fyrir Íslands samfélag? Ég veit það nú ekki, sko, hvernig það er nú allt oft verið svona miklar væntingar í sambandi við kosningar en svona kannski það er svo sem ekki ræst því að þá myndum menn segja sko þá er svona kerfið svolítið það sama og það var til dæmis sko náttúrulega kosin eftir hrun alveg hrein vinstri stjórn. Já. Og gríðarlega væntingar og sú stjórn hefði getað gert mikið og gerði sjálfsagt líka mikið en sko það hefur verið feillin hjá svona þeim sem fá svona fulltingi almennings og svona afla sem vilja breyta að þau hlusta ekkert á almenning eftir sko. Og þetta er líklega kannski einhver kultúr sko jafnvel í stjórnmálaflokkunum að það er ekkert svona sko lýðræði sko, ég kem nú úr svona öfgaflokkum sko í fortíðinni sko hérna fylkingunni og það hvað sem má segja þá var allavega svona lýðræði sko, það er að segja að menn gátu mynda hvaða skoðanahóp sem er. En ég man til dæmis sko eins og til dæmis þegar vinstri stjórnin var mynduð með Samfylking og Vinstri grænum að þá voru ólíka skoðanir uppi innan Vinstri grænna en minnihlutinn honum var bara ítt til hliðar og fekk aldrei og svo fékkstu sko stjórnina sem sko bara hlýddi svona þessum almennum fyrirmælum alþjóðasamfélagsins sko samanber Icesave og þau málu öll. Og alþjóðagjaldeyrissjóðnum náttúrulega. Já, alþjóðagjaldeyrissjóðnum sko, sem sé fekk lagðar þessar línur og fór sér í þannig að rökstyðja þeirra sjónarmið. En sósíalískir lýðræðissinnar sko, þeir hefðu hugsað eins og Roosevelt gerði þegar að verkalýðsleiðtogarnir komu til hans og sögðu við hann að hann ætti að hækka kaupið þeirra. Þá sagði Roosevelt, strákar, ég get ekki að hækka kaupið ykkar en þið getið látið mig gera það. Það er að segja sko þessi trú á að almenningur sko hafi sko sé þrýstiafl og geti. Ég held að svona þessi grundvallaratriði séu nú ansi lífseig sko þegar en ég átta mig nú ekki á alveg svona hvað er sko að fara sko að breytast af því að þessi sko þessi öfl eru nú held ég svona ólík sko sem verða kosin og hérna síðan finnst mér rosalegur svona rugglingur í
sko þjóðfélagsumræðunni. Eða hún bara fókuserar ekki á sko þjóðfélagið eða velferðarkerfið, heilbrigðiskerfið heldur þetta er komið í einhverja fávitavæðingu á TikTok, skils mér, sko ég að vísa ekki á þessu TikTok, ég myndi ekki kunna stilla inn á það, sko, en sko, þú veist, þetta virðist ganga út á það sem menn séu svona, sem mestir svona vittlýsingar og sé hægt að hlæja þeim. En hérna svona sko en nema náttúrulega það er auðvitað líka sko það líka sko svona þung undiralda og sem sé heimurinn heimtar og jörðin og mannkynið og allt ástandi heimtar félagslega lausnir, en samt svona svolítið svona hægri fókus, svona maður sér þetta sko, eins og ef við tökum eins og kosningarnar voru í Bandaríkjunum, að þá er sko að þá sko talar sko Donald Trump til alþýðunar sem ætti í rauninni ekki að hlusta á hann en hann held ég að tali inn í eitthvað tómarúm sem hinir hafa skapað af því að þeir hafa ekki sko staðið sig í að þarna gefa almenningi orðið sko og þá kemur einmitt, og þetta er nákvæmlega sama staðan og var á 4. áratugnum í Þýskalandi sko svona skiljiði svona breyttu breytanda og hérna en ég held að við séum sem betur fer kannski á og vonandi á öðrum stað, en þó heyrast náttúrulega líka svona hægri sjónarmið, en sem betur fer virðast þau ekki vera sko, fólk situr sko velferðarmálin, skólamálin, heilbrigðismálin, en síðan eru einhverjir til dæmis að reyna að gera eins og útlendingamálin og að einhvern svona issue sem þau ekki sko. Já, fasistar light, nákvæmlega. Já, ég held að sko, en það verður bara spennandi, svo getur vel verið að kosningunum verið frestað vegna veður. Já, það eitt. Fólk sem hefur beðið í mörg ár eftir þessum kosningum, það verður kannski bara svift vegna veðurs. En já, þetta áhugavert að heyra þig ræða þetta í þessu samhengi og ég greini líka á þér að þú vilt sjá hvað kemur upp úr kössunum frekar en að einblína skoðanakannunum. Já, ég held að það sé nú sko, ég held að þetta sé spurning sko ég held að þetta sé yfirleitt sé svona kosninga, þetta sé spurning styrkleika sko afla í samfélaginu og við erum sko, velferðarkerfið í rosalegri svona varnarbaráttu. Við viljum sko, sem erum svona til vinstri, við viljum snúa þeirri vörn í sókn og styrkja það sem samneysluna og sem sé fá þessi sameiginlegu verðmæti aftur og hérna já, og að segja svona bless við frjálshyggjuna en hérna sko, en það gerist ekkert sko það gerist ekki einu sinni með kosningum. Nei. Það gerist með sko baráttu. Kristín Erna, er það sögulegt við þessar kosningar núna að leynt eða ljóst hefur ESB verið núna meira á dagskrá en svolítið skeið og kann það að skýra vinsældir Samfylkingar og Viðreisnar núna sem eru nálægt í að mynda bara 2 flokka meirihluta að Íslendingar eru orðnir þreyttir á sjálfum sér og vilja erlend ítök til þess að bjarga okkur. Ég held að það geti verið svona svolítið undirtónn. Já. En þetta með hvað Viðreisn og Samfylkingu gengur við held ég að sé aðalega þetta að fólk vill breytingar. Það eru breytingar í heiminum, það er mikið að breytast og það sem svolítið vandamálið það við vitum ekki hvert við erum að fara. Við erum ekki að segja, alveg þess að Einar var að segja hvað eru aðalmálin, að við erum ekki að segja hvernig viljum við hafa þetta eftir 10 ár. Hvar er
hvar erum við? Hvernig viljum við hafa kerfin okkar þá sem dæmi? En það er bara verið að segja bara niður með vexti og eitthvað og ég það er Seðlabankastjóri einn sem stjórnar því. Þannig að það er svolítið vera og ég held að þetta sé líka grunnurinn að þessu er allir orðnir hundleiðir á Íslandi hvort sem við kennaðu ekki á þessum sérhagsmuna gæslu. Þetta er komið svo strípað í andlitið á okkur upp á síðkastið og það er bara tím til komin að almanna hagsmunir, það sem á að fara að taka fyrir. Kerfin okkar. Já. Íslands stjórnarfar fær fall engun, það ekki hjá þjóðinni Birgitta, það ekki alveg ljóst? Jú, að einhver leiti sko, þú veist það sem að ég sakna, ég reyndi að koma því á þegar við vorum í frambúði einhvern tímann að flokkar myndu ganga bundnir og sína á spilin. Hvað er það sem við ætlum að gera saman? Hverju eru þið tilbúin til að fórna til þess að geta unnið saman? Þannig að sko, fyrir mér er einhvers konar þannig fyrirkomulag til þess fallið að fólk sé ekki alltaf að fara í svona rosalega mikið vonbrigði eftir kosningar. Því þú veist, ég er alveg vissum að þeir sem kusu VG og voru ekki kjósa Sjálfstæðisflokkin og bara svona einhver hugmyndafræði hjá VG að segja að það hefur einhver verið skaðaminnkun að hleypa Sjálfstæðisflokknum að er náttúrulega bara absúrt. Þú veist, það er absúrt. Ég meina, maður segir þetta uppátt, þetta er bara hljómar eins og fáviti og bara afsaki orðalagi, þannig bara, þú veist, ég verð bara að segja hlutin eins og þeir eru. Þú veist bara nú, sko, þátturinn er nýbyrjar og þú ert nú með 2 sem að tala fávita, hann var að tala fávitavæðingun á TikTok, þannig að þetta verður bara þema í kvöld. Já, sko, ég meina, ég var eitthvað að horfa á, sko, áðurinn komin að kappleikana og þetta er fávitavæðing stjórnmáluna og þú veist, bara algjörlega, ég gat ekki horta á þetta, mér er svo hryllilegt. En svo hrósringurinn hjá RÚV. Já, manni bara varð óglatt. Já, manni varð óglatt, ég tek undir. Og sko, þú veist að vera að eyða tíma í svona kjaftaði. Almannaútvarpið sjálft. Og sko, svo er náttúrulega hitt, þú veist bara að það er neyðar ástand í heiminum þegar kemur á umhverfismálum og það er ekkert talað um það. Við erum að tala um að amokið sé bara mikla líkur og það hrynji. Það er enginn að tala um einhver áætlunum með það. Og 3. heimsstyrjöldin að byrja. Já, og þú veist sko, en allavega þú veist, við getum gert eitthvað varðandi umhverfismálin og það hafi ekki einasti þingmaður farið á ráðstefnuna sem sagt á COP, ekki einasti stjórnmálamaður að drösla sér þarna til þess að allavega vera meðvitað hvað er í gangi, finnst mér bara hneisa og ég skil ekki alveg á hvaða vegferð við erum þegar kemur að sko stjórnkerfisbreytingum, við erum svikin stjórnarskrána, það er engar áætlanir hvað að gera og ástæðan fyrir því ég var svona upptekin af stjórnarskráni er að ég er rosalega kerfiskelling og mér finnst mikilvægt ef við ætlum að breyta grunninum og það hefði verið miklar forsendu breytingar á því við gætum tekið á þeirri yngurunum spillingu sem hér er. Þannig ég get alveg tekið undir með einari, þú veist það er ekki nóg alltaf bara að skiptum, þú veist eplin á meðan að fullt á úldnum eplum í botnunum sem eru bara kerfislega breytingar sem þarf að laga. Og það þarf einmitt eins og þú veist að segja að hugsa til langs tíma og efla þingið í að geta unnið saman í langtíma áætlunum, þannig að það sé ekki alltaf, þú veist, mismunandi ríkisstjórnin kom alltaf og bara breyta öllu og það er bara allt í rugli kerfinu endalaust. Hugsa ykkur hvað það kostar. En þessi sviðsmynd bara svona sérstaklega að Framsóknarflokkurinn sé nálægt í að þurrkast út VG mælist ekki með mennin á þingi og Sjálfstæðisflokkurinn sé stórlaskaður. Græturðu þetta? Sko mér finnst pínu leiðilegt að VG skuli hafa farið svona ráði svona. Ég bara finnst það mjög leiðilegt, þú veist, og út af því að þetta var sko, ég gekk einu svona í VG út í, ég held að vera umhverfisflokkur, þú veist, og ég beitt mig mikið í umhverfismálum í gennum tíðina og svo bara áttaði maður því að það var kannski ekki alveg eins út í mann þegar refsuðu kollu sko fyrir að tala um að þetta ekki að fara að bora fyrir olíu hérna á norðurslóðum og bara hún komst ekki áfram í umhverfisflokkum. Þannig að þú veist það er einhvern veginn það hafa svona ákveðin í sko ég held Rökstu þau Lilju, Móses og Guðfríði og svona. Emmett og Guðfríði var náttúrulega hann að líka það var allt þetta svona
þetta var svona eins og hljómsveit sem rak alla bestu hljóðfæraleikana. Já, þetta var svolítið þannig. En sko það er svona sko, ef ég mætti bara klára hennar með, bara mjög góðu punktur sko, en þú veist, sko talandi þessa komlu flokka og allt þetta, þú veist, þessi tvískiptingar flokkarnir eins og við talaðum. Það sem ég kannski óttast þú veist, eru íhaldsöflin. Þú veist, öflin sem að má eiginlega finna nánast í öllum flokkum sem að bara eru íhald og vilja ekki neina breytingar. Já, bara í dulargerfi í öðrum flokkum. Já, bara þú veist, þú finnur þetta, þú veist, ég meina, hvaða þingmenn báru til með sábúri því við gáðum ekki fara með sko, stjórnarskrána í atkvæðagreiðslu, þú veist, á sínum tíma á þinginu. Samfylking. Og AFG. Þú veist, þá voru þeir tveir. Þannig að þú veist sko, og hverjir bara ábyrðu því að Geir fór einn, þú veist, ég menn hann var enda kafteinni, þannig að kafteinni fenn niður með skipinu ef hann vil vera kafteinn, en þú veist sko, fyrir mér hefur samfylkingin ekkert alveg gert þetta upp, þú veist, það sem að gerðist, ég menna, þannig að það er svona, þetta eru breytingar en ég vil bara fá að vita hvað kemur upp úr pókanum eftir kosningar. Ég vil vita hvað þessi flokkar ætla að gera saman. Já, því að skipta meira máli hvaða breytingar verða heldur en hvað flokkarnir heita sem fá stjórnarumboð. Algjörlega, og svo vil ég fá að kjósa fólk þvert á flokka. Já, Marín, og þú ert náttúrulega einn okkar fremsti greinandi í efnahagsmálum og pistlarnir þínir eru algjörlega ómetanlegir fyrir okkur þennan sauðsvarta almenning og þú hefur mikið verið að fjalla vaxtamál og svífirðu bankana núna í síðustu tíð að stýrivextir eru lækkaðir 0,5% stig og þeir svara með vaxtahækkun. Hvað heldurðu að óþol almennings gagnvart misskiptingu efnahagsmála og þessi tilfinning að hér hefur áherslan á sérhagsmunina verið rædd umfram almannahagsmuni. Hvað heldur að þetta eigi stóran þátt í því að Íslendingar virðast ætla að gefa þeim rauðaspjaldið sem að hafa verið svona næst þessum öflum síðustu ár? Já, það vil svo til að ég byrti á Facebook hjá mér í gær minningar dagsins frá því 2010 og þar var ég að tala yrðum að losna verðtrygginguna, yrðum að koma stöðuleika í vaxtamálum og eina leiðin til þess að ná þeim stöðuleika væri að þvinga fjármagnseigendur og fjármálafyrirtæki til að taka þátt í umræðinni og hér erum við 14 árum seinna og halvu ári betur og við erum á sama stað. Við erum á sama stað í umræðinni, við erum að tala sama hlutin, við erum að súpa seiði af því að bankarnir gera það sem þeir geta, vegna þess að geta að komast upp með. Vegna fákeppni? Vegna fákeppni og vegna þess að eina sem við getum gert að færa viðskipt okkar frá Arion í Íslandsbanka og Íslandsbanka í Landsbanka og svo Landsbanka í Arionbanka. Þannig að þetta er bara ákveðin hringrás og sko þarna 2010 þá fékk þetta ákveðin hljómgrunn svo þetta dött niður en það var ákveðið að gera mig að einhverjum skotspóni nýsni og Gagnrýnandinn er alltaf grýttur í þessu landi en sko, ég hef oft vísað til þess það sem við þurfum að gera það á fyrri hluta 10. áratugs þá var svipað ástand í Danmörku. Það var þessi húsnæðislánamarkaðurinn í Danmörku, hann var í nákvæmlega sama ástand og hér. Háir vexti sem fólk var ekki geta greitt af. Þá tóku lánveitendur sig saman og breyttu kerfinu. Lánveitendur, ekki lántakar. Og þeir breyttu kerfinu þannig að þeir fóru í staðan fyrir að bjóða 8, 9, 10% vexti þá fóru þeir að bjóða sem voru aukastbreytilegir þá fóru þeir að bjóða lága vexti yfir allan lánstíma og ef fólk fekk annað fasta vexti yfir allan lánstíman eða var með breytilega vexti með vaxtaþaki Ég er búin að tala fyrir þessari hugmynd núna í rauna 15 ár því ég setta fyrst fram höstu 2008 og hérna þannig að það 16 ár raunar
og það bara þannig sem við verðum að gera þetta. Við getum ekki komið á stöðuleiki í þjóðfélagi þar sem veikari aðili allra samningssambanda á að bera allt tjón, allar kostnað, allar hækkanir. Þetta verður að vera þannig að sterkari aðilinn, ef hann passa sig ekki, að þá taki hann líka högg á sig. Og hérna þessi vaxtalækkun þarna sem var vaxtahækkun daginn var náttúrulega bara ákveðið grín og eiginlega sko lýsti þeim sem stóða þessu miklu meira heldur en nokkuð tíman stöðun í þjóðfélaginu, menn þetta sýndi bara grímulausa sérhagsmuni bankans sem þarna voru settið fram og mér fannst alveg stórmerkilegt að heyra bankastjóra að segja að bankin hefði tekið á þessu höggið þegar ákoman spannaðum hér upp í 5 milljarða. Það ótrúlegt. og hérna og síðan þegar eins og ég gerði, ég fór bara að skoða áslutareikninga og hvað stendur í bókum bankans, ég fór að skoða hvað markaðurinn segir, það kemur frá Kauphöllinni og bankastjórinn sagði eitt en ársreikningar og Kauphöll voru sammála. Þannig að hérna við verðum að, þegar menn eru svona með ákveðna ósvifni í því að ljúga fólki, að þá ætti það að hafa afleiðingar. En það gerir það ekki á Íslandi þar sem sérhagsmunagæslan ofar öllu. Já. Og sko nú skildi maður... Það ekki bara breyta lögum og vera ákveðin við þess aðila? Ég skal taka dæmi að breyta lögum. 2009 var breytt innheimtulögum. Það tók innheimtufyrirtæki inn til hádegis sama dag svo tóku gildi til að finna leið fram hjá því. Þá er hægt að breyta þetta snýst ekki um þetta snýst um siðgæðisvitund. Manstu hérna í hruninu, það var að tala um forsendubrest. Já. En ekki svipað núna eins og hjá unga fólkinu sem að kaupa íbúðir og með þessi lán og sem hafa hækkað oft úr 200.000 í 400 og það sko þannig að sko greiðslubyrðin og það, ég hef spurt einmitt frambjóðendur skilur, hvort ætlaði að gera eitthvað í þessu og þeir geta ekkert gert í þessu. Nei, ég meina sko þetta er bara þessi tótt sem er alltaf verið í íslensku mjög lengi og alveg frá aldamótum núna í þessu fjármálakerfi að ef bankin blekkir þig þá er það bara viðskipti ef þú blekkir bankan þá farið fangilsdóm og þetta er svona þetta stóra mál að siðgæðisvitund fjármálastofnana sé ekki að hærra planin það að þeim þykir sjálfsagt að geta blekkt viðskiptavinni sig. Græða ekki á sig bara, þeir fá að hýrða íbúðurnar þegar fólk missir þær. Já. En siðgæðisvitund, sko, nú myndu marxistar segja að sko siðgæðisvitund væri náttúrulega bara spegilmynd af kerfinu. Þetta er eitthvað kerfi, skiljiði, og það þarf að breyta kerfinu. Já, og þá breytist kannski siðgæðis sko, vegna þess að ég held nefnilega að samfélagið það stjórnist ekki af siðgæðisvitund. En mér finnst nefnilega mjög alvarlegt sko, að við erum búin að sitja uppi með hrikalega vonda efnahagsstjórnun fyrir allan almenningi í landinu nema þá sem eiga mest og þá sem græða á því að til er skuldugt fólk. Við erum búin að sitja með mjög vonda efnahagsstjórnun, við erum búin að sitja uppi með hegðun íslensku bankana sem að hegða sér alltaf meir og meir eins og bara einhver siðlaus rányrkju, kapitalísk fyrirtæki og engamarkaði á nokkurar samfélagslegar ábyrðar og gildir einu hvort þessi bankar eru í okkar eigu eða ekki. Þeir hegða sér með svívirðulegum hætti, Seðlabankin og bankakerfið allt saman. Það er varla maður hitti Íslending sem að reynir að verja þessi kerfi. Á sama tíma hefur ekki
ein gagnrýnisrödd komið frá meirihlutanum í ríkisstjórninni. Þau leyfa þeim alltaf að fara öllu fram. Það ekki verið að senda neinar aðvaranir, engin siðferðisleg skilaboð eða neitt af því. Og ég held að þessi breyta sé vanmetin í reiði Íslendinga sem kann að birtast í því hvernig við ætlum að greiða atkvæði næstu helgi, að við þolum ekki þessa undirgefni við sérhagsmunaöflin sem að innan skams eiga bæði landið miðin, allar eignunar okkar og jafnvel tjáningafrelsis svo fer sem horfir. Ég var í hópi fólks að tala saman og þar lýsti ein kona þessu mjög vel. Við erum að gefa allt frá okkur. Við erum að stefna í það að það hefur bara sérhagsmunin sem eiga að fá peningi. 60 ára raforkusamningu við Fjarðarál er dæmi þetta. Við höfum enga stjórn á því sem þar gerist. Í 60 ár pælið í því. Og við erum með útlendinga United Data and James Ratcliffe að vera að kaupa upp jarðir á Norðausturlandi. Hvað ætlar hann að gera við þessi jarði? Hver er einhver svona er eitthvað sem býr að baki? Og við þurfum einhvern veginn að passa okkur á því að verði ekki nýlenda, verði ekki undirokuð. Já. Þetta er náttúrulega sama með, eins og er það ekki með húsnæðismarkaðinn og leigumarkaðinn og þetta að það sé, hvað tala menn að sé, er ekki bara einhverlega 9 af hverjum 10 íbúðum keyptar af fjárfestum og þetta dæmi, þetta dæmi eins og við vorum að tóka áðan með hækkunin á lánum og við getum ímyndað okkur fyrir þetta var einmitt í heimildinni talsvert viðtal við ungt fólk sem hafði þetta var oft kannski í einhverjum tilfellum einstæða mæður og voru með ágætis vinnu og ágætis en ég meina það standi ekki undir þessu og við getum ímyndað okkur hvað svona kerfi, hvaða áhrif þetta hefur síðan á börnin og þetta kannski endalausir flutningar. Það er að skoða samfélagið og stjórnmálin í þessu dæmi hafa náttúrulega stjórnmálamennirnir og pólitíkin hefur ekkert staðið sig í að upplýsa eða þannig að almenningur í svona stærstum dráttum mjög svona passífur og hlutlaus og lætur þetta yfir sig ganga og við erum alveg í sömu stöðunni eins og fyrir hrun að þá sátu stjórnmálamennirnir alltaf við svona borð og voru bara svona svo leikarar hver með sitt hlutverk og það vissi enginn hvað þeir voru að tala en við þurftum síðan að láta sem við skildum hvað máli snýrist. Það kemur fram í ævisögu Vilmundar Gylfasonar að það voru dæmi að stjórnmálamennir sjálfir réðu spurningunum og lögðu þær fyrir fréttamenn Ríkisútvarpsins og þú átt að spyrja mig þetta svo var bara spurningarna spurt sem þeir vildu svara. Það er ekki lengra síðan en 1973, 1975 eitthvað svoleiðis. Þarna kom þetta var svolítið orðið eins og í nýföddum keisaran að menn létu sem keisarin væri vel klæddur og þessi staða svo verður hrunið og þá koma fram alls konar svona almenningur og sérfræðingar og við Marino og Birgitta og fleiri og erum að fáum að tjá okkur en svo bara eftir síðan er öll þessi umræða löngu búin skiljiði öll umræðan það var alveg aðdáunarverð umræðan sem fór af stað í samfélaginu á þeim tíma. Maður fylgdist bjartsýni betri heim, glæni í kerfi og meiri jöfnuð. Munið þið eftir orðum Steingríms J. í kosningabaráttunni voru 2009
þegar hann sagði að það þyrfti að refsa á þjóðinni fyrir að halda sjálfstæðismönnum svo lengi við völd. Ekki þetta búið til svona bannir með þessu mælu? Ég man eftir þessu. Hann sagði þetta og hérna, hvort þetta var hérna upp í háskóla sem hann sagði þetta. En það er eitt sem ég langs mikið að vita út því sko við erum statt að vera að fara í gegnum sömu vandræðin og þau okkar sem að lögðum bara, þú veist, gríðarlega vinnu í að reyna að finna einhver lausnir og gera eitthvað, þú veist, maður upplifir sér svona pínu vonlausan stundum, sko, en mér langar svo mikið að finna leiðir til þess að, út í að ég get ekki sem einstaklingur treyst á siðferðisvitund einhverja út í bæ, þú veist, og ef að þeim ekki haldið við efni. Þannig að hvað hægt að gera lagalega séð, út í að á endanum hver Guðinn í lífi okkar, þú veist, hver refsar okkur ef við gerum eitthvað vitlaust, það lagabókstafurinn, þú veist, lögin eru hinn stóri supreme overlord yfir öllu. Þannig að, sko, mér finnst einhvern veginn vandamáli oft sko lýsa sér í því að þú veist að hverjir skrifa lögin, vitið þið það? Hverjir skrifa lögin? Það er ekki þingmenn. Ráðuneytin og ráðnar lögfræðistofur. Já, þeir sem ráðar lögfræðir. Stórfyrirtækjana og sérhagsmunana. En sko málið það er útvista, sem sagt, ég komst að því þegar það var eitt sem að Benedikt gerði mjög vel þegar hann var fjármálaráðherra stutta hríð. Hann opnaði reikningana, þannig að maður gæti kíkt á hvað voru ráðundin að eyða peningum í, bara á netinu. Og skrítið, mér finnst fjölmiðlamenn ekki nýta sér þetta nægilega vel, sko, þú veist, bara sem aðhald. Er ekki búið að loka þessu aftur bara? Ég veit ekki, ég held ekki, sko, þú veist, en allavega þá gæti maður séð að, þú veist, lögfræði skrifstofur sem að til dæmis, þú veist, fyrir ráðherrar Sjálfstæðisflokksins eiga í, voru að skrifa lög. Og þau fóru síðan inn í ráðuneyti og ráðherra með enga sérfræðiþekkingu til þess að skilja glufurnar. Þú er kannski með hagsmuna að skrifa lög sjálf sig, þú veist. Og þetta finnst mér verið eitthvað sem að enginn tala þetta er rosalega ósexy, þú veist, þetta er ekki svona, viltu brennivín í búðir, þú veist eitthvað. Við erum nýbúin að heyra þetta nýju lögin þarna sem að voru stoppuð af. Já, það var náttúrulega bara þetta. Búvörlaga frumvarpi. Já, ég meina sko þetta til dæmis bara svo furðulegt að geti gerst, þú veist, og þess að segja. En þessu verður snúið? Já, ég meina þú veist með tilhætti kostnaði. Það verður stemt aftur og þá verður stefnan og þá mun falla annar dómur sem verður áfríðanlegur og ég hef ekki ennþá síðan Hæstarétt taka afstöðu með almenningi ég ekki sé það lengi. Þess vegna sagði ég þetta? Já, ég meina sko þess vegna mikilvægt að fylgja svona hlutum eftir út í að þetta var stór sigur þessi dómur, hann var stór sigur sem aðhaldsverkfæri. Núna er þetta bara orðið allt svo flókið. Við erum komin sko með svo flókið kerfi í staðan fyrir að einfalda það, þannig að sko það er ómögulegt fyrir bara venjulegt fólk að skilja hvað það getur gert. Og dóttir minn, hún sagði einmitt mér að það er mjög góð líking hjá hún upplifði sko svona þessa við finnum undirölduna, en hún er svo hæg. Þannig að þetta er svolítið, þú veist, það gerist ekki neitt, þú veist, það er ekki hægt að fá fólk að fara og berjast og eitthvað, þannig að þú veist, mótmæla atkvæði núna, en hvernig ætlum við að halda þessu fólki við efnið eftir kosningar? Já, náttúrulega hagsmuna aðilarnir sem eru sko að berjast, þeir eru svo sterkir, segjum samtök atvinnulífsins, viðskiptaráð og sko, en síðan fyrir fólki kannski að mótmæla, það hefur ekki þetta sko úthald. Hinnir alltaf inni sko eins og í sambandi við sjávarútvegsmálin. Nei, en sko bara slagurinn, sko það er slagkrafturinn á vandamálunum er ekki nógu stór. Þetta er allstaðar eitthvað mikið af en ekki nógu stórt til þess að fá fólk út eins og þannig í hruninu. Þú veist? Ég er að segja þetta sko eins og Roosevelt sko. Þetta breytist ekki nema við látum þá breyta því. En hérna við verum að horfa til þess að hérna það eru skráðir held ég 24 aðalar sem teljast hagsmunaraðilar. 18 þeirra eru fyrir fyrirtæki, 4 þeirra eru fyrir neytendur og 2 eru svona almennir. Hjá þessum 18 aðalum sem eru sérhagsmunaaðilar vinna við eitthvað 380 manns.
að vinna 8 mann samanlagt á skrifstofu Neytendasamtakanna og hagsmunasamtaka heimilanna. Og þetta náttúrulega það sem, þetta baráttan. Við erum Davíð að bera sig Góliat, nema hvað þessi Góliat, hann hefur líka stjórnvöld að baki sér og hann hefur slagkraft fjármálakerfisins að baki sig. Og þetta svona daldið, þetta daldið svona vandamálið, sko. Þegar viðskiptaráð gortaði af því að það hefði 90% af þeirra tillögum verið sem voru náttúrulega yfirleitt tillögur sem gengu út á það að sem sé afnema reglur og gera fjármálalífið svona súperfrjálst. Ég kalla allavega eftir skapandi hugsun til að breyta þessu. Og það er þetta dæmi, ef að menn að segja að Þorgerður Katrín verði forsætisráðherra og svo Halla Tómasdóttir forseti, að þá eru þetta 2 gerendur úr hruninu komnir í toppstöður. Þannig eru þetta alla breytingarna sem verða. En syndir þessara 2, ætlaði þú að leyfa mér að benda á, eru þó litlar með að við syndir mannsinn sem hefur verið forsætisráðherra núna síðustu mánuði og það í annað skipti. Svo líka má benda á það að mál Þorgerðar Katrínar voru mál eiginmanns hennar. Jú, þannig að hún kom ekki sem persóna að þeim málum. En má ég aðeins leiða En má ég aðeins leiða umræðinu að einu að hér sér ég er bara að segja sko ef að fólk að tala sko þið vitið þetta minni og gleymsku sko að það var alltaf verið að tala að það ætti að læra af hruninu og öllu þessu sko. En maður veit ekki sko hversu mikill sá lærdómur sko. Og hérna ég held nefnilega sko það getur sko umræðan sko spillingu og siðferðisbresti og allt það, hún getur líka verið svolítið sko, við getum ekki sko sett á bara allir KFUM sko, eða KFUK sko, það þarf sko breytingarnar þurfa að vera í kerfinu. Ég myndi frekar vilja senda það í bútaklustur og læra auðmygt. Það er náttúrulega kapitalismin. Það verður að hemja. Sko menn segja sko, það er þessi fræga hann heiti Mark Fisher, hann var upphaflega blaðamaður á Melody Maker, skrifaði bókina Capitalist Realism heitir hún og þar er þetta sko, það er auðveldara ímynda sér heimsendi en endalok kapitalismans. Sko kapitalismin virðist vera eins og orðið hálfgert náttúrulögmál að það er ekki sko, og þetta kemur náttúrulega til út af sjálfsagt sko sem sé kannski hruni Sovétríkjanna og fleiri sem sko að það er ekki lengur þetta stundum kallað svona held í postmodernist ástand að það er ekki lengur sem sé fókus á valkostum. Það eru engir valkostir. Það er svona að segja frakkar við þurfum fleiri skáld en ekki verkfræðinga. Vegna ímyndunarafsins, við þurfum að ímynda okkur breytingarnar til þess að það er verði, við þurfum að sjá þar fyrir. En mér langar aðeins, ef ég má núna, víkjað ábyrgð fjölmiðla í því að við erum eins og við erum. Og mér langar líka aðeins að imbra á því að við hér tölum eins og við tölum. Í gærkvöld var þáttur í Ríkisútvarpinu, Silfrið heitir það, með 4 álitsgjöfum. Það var ekki á neinum þar að heyra að það væru nein vandamál á Íslandi. Þetta var bara svona pop og þetta var svona sigurhúðað og þetta var svona létt og skemmtilegt og það var aðeins hægri slagsíð á þessu eitthvað var sem er einkennilegt sko. Sem er einkennilegt vegna sem maður skildi ætla að góðir fjölmiðlar, hvort sem eru almannaútvarpið eða hverju þær eru, sé á öllum tímum alltaf í stjórnarandstöðu. Burtséð frá því hverjir eru í stjórn. Út í bæ þá er fólk hrætt við að tala eins og við höfum verið að tala hér. Það er mjög hrætt vegna þess að ef það gerir það, þá er það að rugga einhverjum bátum, kannski missi það vinnuna, kannski veikist staða einhvers í fjölskyldunni með því að eitthvað er haft eftir einhverjum eitthvað. Við erum hér kannski vegna þess að okkur líður eins og við höfum ekki öll að tapa með því að ræða eins og við höfum rætt, en ábyrgð fjölmiðla í því
að setja ekki þá á dagskrá sem við höfum verið að ræða núna, hún augljóslega töluvert mikil af því að við erum að tala um þessi skilaboð, við erum að tala um siðferði, við erum að tala um sendingar fólks á millum hvað í lagi og hvað ekki í lagi. Hvað hægt að gera til þess að komast út úr þessu ástandi hlutdrægrar, fjölmiðlunar, þöggunar, það vita allir að samstöðin pólitísk stöð og bara fínt, höfum hana sem slíka. Og við getum við getum rætt suma aðra fjölmiðla sem við vitum að eru pólitískir, en 80-90% af, hvað maður að segja, dagskrárvaldinu eru í höndum þeirra sem virðast ekki kunna að beita sínu valdi. Svo ég taki nú bara stórt upp með mig. Hver lausnin? Vegna þess að almenningur hegðar sér að mjög miklu leiti eftir í hvaða skilaboð hann fær í gegnum fjölmiðla. Ég myndi vilja heyra frá Kristínu hérna, hún hefur svo lítið talað hérna. Byrjum á þér. Ég held að það vantir kjark. Það vantir allstað kjark. Það vantir kjark í stjórnmálamenn og það vantir kjark í fólk. Sko, það vilt að segja það kannski því ég nú ekki trætt að missa vinnuna þá ég segi hvað sem sko. En hérna, ég myndi Nýtur þeirra forréttinda? Ég myndi... Þú nýtur þeirra forréttinda, það enginn sem rekur þig þótt þú segir eitthvað? Já, ég meira, og ef einhver myndi reka mig, þá bara gera hann það. Já, þá finnur þér eitthvað annað. Já, myndi ég bara finna mér eitthvað annað. En fyrir alla þá Íslendingar sem ekki geta leitað á aðra slóðir, til dæmis Alexander Henrysson, hann ræðir þetta ef ég má vitna í minni bók, Besti vinur aðal. Hann segir, ég í forréttindastöðu, ég háskólaprófessor. Það er ekki svo auðvelt að reka mig, að ryðja mér til hliðar, af því að ég á svo góðum stað. En hann þekkir hellingafólki, bara eitthvað fiskverkafólk eða eitthvað svoleiðis, sem að hefur það bara einn vinnuveitandi, það er bara eitt starf. Og ef það lýsir einhverju skoðun, þá er það bara farið. Það getur að reka alla, þú getur ekki rekið alla í þorpinu, þú getur ekki rekið alla ef fólk stendur saman. Mér finnst bara þessi undirhald að vera svolítið svoleiðis að ég er farin að heyra fólk segja upp á hluti sem að það kannski segja, nei, hvaða vitleysa er þetta hérna? Alltaf þú með samsæriskenningar og eitthvað. En sástu þennan Silfur þátt í gærkvöld? Nei, ég sá ekki. Það var bara eins og það var algjörlega óútskýrt af hverju við erum að ganga til kosninga. Það er aldrei rætt sögu Bjarna Benediktssonar, óvinsældir hann, spillingu eða neitt, ekki neinum þætti sem Ríkisútvarpið kemur nálægt eða hérna Sín eða Vodafone eða 365 eða hvað er heitað þarna hinum einn. Já, það er spillingi sem aldrei má nefna. Það má aldrei nefna neina spillingi. Munu ekki líka þegar Panama-skjölin komu. Þú veist, það mátti ekki ræða. Ég þurfti að vera með einhvern miða í sjónvarpsþáttunum út í að það var engin spurning í fóringja þættunum og ég bara ákvað að gera smá aktivisma út af því þú veist ég vildi fá að tala um þetta og það bara var búið að ákveða að þetta mál er ekki að dagskrá. Þú veist, og ég man ekki hvaða málið var, hvort það voru vextir eða húsnæðismáli, heilbrigðiskerfi eða bla bla bla, einhver jarðgöng einhver staðar, allt mjög mikilvæg mál, en þú veist, af hverju voru við að fara ganga til kosninga? Það voru bara stærstu mótmæli ever fyrir utan þinghúsið þegar að Panama-skjölin, og ég gleymi aldrei, ég satt í þinghúsi, hvort það var skrifstofustjóri Alþingis eða forseti Alþingis og eitthvað fjölmiðla fólk sem að var bara með rosalega áhyggjur og varaði okkur við sátum öll inn í þinghúsi og horfðum á þetta í matsalnum. Þetta var svo stórt mál. Þú veist, og svo bara mátti ekki tala um það í kosningunum. Hjá sama fjölmiðli og hafði varað okkur við. Og síðan hefur við með stærstu mótmann í Íslandssögunni, Þannig að þú veist, fjölmiðlafólk ber mikla ábyrgð. Það er ábyrgða hluti að vera í fjölmiðlum og sérlagi í ríkisfjölmiðli, mjög mikið ábyrgðhlutverk. Og ég man að ég satt nú í Alfræði Mennta þegar við vorum að fara yfir lögin Ríkisútvarpið á sínum tíma þar sem við lögum mikla áherslu á til mér, þú veist, rannsóknar blaðamenn og annað, þú veist, það væri hreinlega hlutverk ríkisfjölmiðlis. Og það sem gerist ég man að Páll Magnús var útvarpsstjóri og ég var alltaf að benda á allir vefurinn og allir hlekkirnir í söguna hafði horfið. Þú veist, út af því að þeir voru uppfæra vefina þá pössuður ekki upp á að láta linkana virka. Þannig að þú finnur ekkert hrunið, fyrir hrunið, inn á vef RÚV. Og þetta er, þú veist, bara sem dæmi, það var aldrei lagað. Ég ítreka bent á þetta. Óvart. Hvað sem er óvart, en ég bara tala þú veist, svona vinnubrögð. Þetta eru okkar
sögulega geimt. Þetta er okkar sögulega geimt og ef við getum ekki farið og skoðað nærsögun okkar, þú veist, og að engin fjölmiðl vill fjalla svona hluti, ég skilði það ekki. Svo bara verið einhverjum tíma í að tala einhverju þingmenn að gera einhverjar, þú veist, útrunnar, ég veit ekki, endalaust einhverju svona marenskökur og kartöflur og hot wings og ég hef engan áhuga þessu, ég horfi ekki á neitt þessum, ég hef engan áhuga að horfa á stjórnmálamenn elda saman. Mér bara alveg sama. En Ísland náttúrulega eigasamfélag og í eigasamfélagi þá gildir það að annarkvort eftir sammála okkur eða ferjan fyrir fyrramálið. Og ég tók þessa ferju. Ég fór til Danmörkur og var þar við vinnu í 10 ár. Hluta til vegna þess að ég var bara ekki að fá verkefni á Íslandi. Eftir að þú stegst upp og gagnrýndir og talaðir og tjáðir. Og ég lendi síðan í því að 3 fjölmiðlar, þeir réðust á mig persónulega út af því að ég bjó í of stóru húsi. Já, alveg rétt. Og Býtur við skýru þetta betur? Nú, ég bý í stóru einbýlishúsi. Já, máttur ekki gera það? Og ég mátti það ekki, en þeir tóku ekkert fram að húsið var bara hálfkarað og við flutt inn á jarðað og kjallara og áttum heilmikið eftir og þetta var bara eðlilegt, ég var bara bjarga sjálfur mér, hefði átt 2 eignir, en þetta var svona. Hvaða fjölmiðlar voru þetta? Hvaða fjölmiðlar voru þetta? Hvað hétt fréttatíminn á þeim tíma, TV og Vísi. Já. En þarf ekki að ræða þetta sko í samhengi við það sem kallaði þöggun og meðvirkni og þá kemur að þessu sko það nú talað sko að það hafi orðið sko skiljiði sko og ég man að Ragnar Aðalsteinsson hann orðaði það þannig að hann spurður sko þegar hrunið sko hófst sem sé hvort það væri einhver sko af því þá var fólk svo það var einmitt sko svona einmitt að tala siðferðið og afbrot og spillingu og þá var Ragnar spurður að þessu sko hvort það væru einhver afbrot þarna og hann sagði nei, þetta var sko viðskiptalífið tók völdin í landinu og það er þetta sem heitir sko bylting sko nýfrjálshyggjunnar og þessi bylting verður sko og það er að rekja þá sögu alveg með sem sé Thatcher og Reagan og svo þá líklega Eimreiðar klíkunni á Íslandi eins og hún var kölluð og en sko frjálshyggjan tekur ekki bara völdin í viðskiptalífinu og fjármálalífinu og hún tekur líka völdin í hugmyndafræðinni og það er þetta sem hefur setur öll þessi mál í getum sagt svona oft í vitlaus samhengi og þá verða málin oft á þessum level sko hvað má segja og hvað má ekki segja af því að gagnrýnin beinist ekki að því sem er kjarni málsins og ég skal bara taka nærtækt dæmi sko úr núna er til dæmis þessi verið að tala listamannalaunin og það er verið það áróðurinn frá okkar samtökum hann er það að hver króna sem fyrir listir verði 3 krónur það kann vera þetta sé satt og bara þetta er bara útreiknað bara allt í fínum með það en þetta er bara vitlaus framstilling þetta er bara hugmyndafræði peningakerfi nýfrjálshyggjunar á gagnvart þessu og kenna okkur að allt tölur myndir til dæmis sko ef það skila hagnaði þá er þess verið að gera þær en ég meina kannski eru bestu myndirnar sem hafi ekki skila neinum hagnaði og sem sé það þannig að það er búið að setja þessa mælikvarða inn í sko smæstu atriði en sko Marín og ég trúi því að sagan að þjóðfélagsskilningi hún gangi hún liggi í gegnum sögur einstaklingana mér fannst þú ekki alveg búin þarna áðan þú varst að segja að þú fórst 10 ár til Danmerkur þú hrekst burt af þessu skeri
vegna þess að þú ert með skoðanir sem að einhverjum öflum líkar svo illa við að þú ert útlægur hér. Ég fekk ekki verkefni. Fékkst ekki verkefni? Hvaða öfl við að eiga? Bara ef þú segir okkur það. Sko á þessum tíma svo skellulegt sem það að þarna náttúrulega ríkisstjórn Samfylkingur á VG. Og þannig að það ekki hægt að beina svo neitt annað heldur en að þeim sem þar voru kring. En það kom í ljós að margir þessum blaðamennum sem skrifuðu málin voru innvígðir Samfylkingamenn. Já. Ég hafði nefnilega skilað séráliti skuldamál heimilana. Með þessi samtök, hagsmunasamtök heimilana hétu það? Já, ég var bara stjórnarmaður þar sko, þannig að ég ekkert með þau frekar en einhver annar. Okay. En ég skila séráliti það sem ég storka þeirri skoðun sem þar kemur fram og og Jóhanna hafði ofsalega miklar áhyggjur af því að ég stæði ekki með meirihlutaálitinu. Ég sagði það væri svo sem allt í lagi, mér væri alveg sama þó að þetta væri komið þarna en lýsti því yfir í heyrandarhljóðu í Þjóðmenningarhúsinu að það sem skipti öllu máli væri það að það væri staðið með þeim og gert eitthvað fyrir þá sem stæðu verst í samfélaginu. Og þetta þessi fundur haldinn 7. 7. nóvember. Hvað ár? 2010. Já. Og bingo, nokkrum dögum seinna farið að fjalla mig sem persónu og mín skuldamál og fleira. Já. Þannig að þarna var greiðlega einhverju sem töldu að ég hefði verið að stinga Jóhannu bakið. Ég get ekki skilað neitt annan hátt. Því að allir þessir blaðamenn voru með Samfylkingar tengingar. Þannig að í stuttumáli skiptir ekki máli hvað flokkarnir heita? Nei, það skiptir, þetta snýst allt það að verja valdið. Þarna var valdið VG og Samfylking. Og ég hef náttúrulega líka verið dálítið krítiskur á það sem þau voru að gera. Ég ætla ekkert að skafa hana því að þau tóku við brunarústum. Það ekki auðvelt að gera sem mat úr brunarústum. Verkefni var mjög erfitt. Já, en breiðu bökin sem þau fundu aftur og aftur af fólki sem stóðu verst í samfélaginu. Það voru lífeyrisþegar, barnabætur lækkuðu, vaxtabætur lækkuðu, það var hvað þetta annað var verið að skera af það sem átt að renna til þeirra sem verst stóðu. Hvað sögðu samtök heimilina hvað voru mörg heimili sem voru? Þessar tölur eru á reiki og hæstu tölur sem eru birtar eru 15.000 en ég tel líklegt að þetta sé nær því að vera einhver 10-11.000 einstaklingar sem hröktast á heimilu sínum, eða fjölskyldur og 10-11.000 eru með, ef segjum að það séu 3,5 í hverju fjölskyldu þá er það 35-40.000 manns. Og það sem versta við þetta, og ég hef alltaf sagt það, er það að þetta fólk varð persóna non grata í bankakjörfinu. Og stefnir ekki svolítið í þetta sama? Jú, en margt af þessu fólki er ekki ennþá komið inn. Og við vorum að heyra tölur af fólki sem hefði verið gjaldþrota 90 eitthvað. Og það fikk ekki kredit. En hvernig var hægt að þagga þetta ástand svona, þannig að þessar tölur voru nefndar en þetta var einhvern veginn, þetta komi kannski sára lítið upp á yfirborðið. Það er náttúrulega búið að óska eftir rannsóknarskýrslu heimilana frá því að hún var inn á þingi og ég vann með þeim í hreyfingunni á sínu tíma og við vorum svona að reyna að gera ýmislegt, semja fyrir spurnir og koma inn skýrslum og skýrslubeðnum og fleira. En það hefur enginn þorað að fara í þessa rannsóknarskýrslu heimilana. Og við erum bara að gera þetta núna. Já, við skorum bara á þá sem er í framboði að svara því hvort að þeir ekki að fara að gangi þetta mál núna. Þannig að við bara búum til fyrirspurnina á samstöðunni
og treystum því að þessu verði fylgt eftir. Ég vil fá að vita hvað flokkan ætla að gera þessu út af því að það ekki hægt að bara sópa yfir þetta. Það er enn mjög mikið af fólki sem ekki búið að ná að fóta sig eftir hrun og við erum að koma með núna allt sko nýtt hægfara hrun og það eiginlega algjör óþarfi að hér verði einhvers konar hruna nýju. Það algjör óþarfi, við þurfum ekki að gera það. Hvernig væri bara að læra mistökunum, gera þessa skýrslu og gera hennan tíma upp því að hann hefur ekki verið gerður upp. Og bara, þú veist. Mér langar til að koma með í það. Ég var að hlusta á Indriða Þorlákssonum daginn með glærur og að þú sagðir að það hafi verið skortan við barnabætur og húsnæðisbætur eftir hrun af vinstristjórninni. Vaxtabætur. Þar kom fram að þetta var gert, sko, þeir náttúrulega skiptu út og tók út vaxtabæturnar og breyttu þeim í leiðréttinguna þarna 2013 þegar þeir komu kallarnir en samkvæmt tígrafi sem hann var með þá var spýtt í þetta barnabætur og vaxtabætur hjá vinstristjórninni algjörlega í óþökk gjaldeyrisjóðsins þá sem er núna búin að skipta skoðun. Já, það þessi sami alþjóðlega gjaldeyrisjóður sem hvatti norrænu velferðarstjórnina til að ganga lengra í velferðarsátt. Já, jú, veistu það var þannig, ekki svara, ég átti svo marga fundi með þeim og þau komu og hittu þingflokka og ég var eitthvað hundsskammað á, þú veist, bara ætlið að láta allt þetta fólk fara fram af brúnni og þau sögðu þá, það ekki við sem erum að fara að gera þetta. Þú veist, það var ekki krafa frá alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Þú veist, það var einhvern veginn bara svo Af hverju var okkur sagt það? Mér finnst ég hafa heilt. Nei, þetta var ekki krafa fyrir þeim og Mike Flanagan eða hvað hann hétt sem var maðurinn með síldarhandtakið. Já, hann sagði í viðtali eða í erindi að það ætti að ganga til samninga við þá sem voru viable borrowers, fólk sem gæti staðið þetta af sér. Og ég sendi honum Rósatowski fyrirspurnum þetta sem var yfirmaður AGS-in á Íslandi og þeir svona fóru í smá klemmu og sagði að við vorum að tala fyrirtæki en á sama fundi sagðan að það væri Mike Flanagan, hann sagði að það væri mjög mikilvægt að gengið væri lengra í að hjálpa skuldum heimilum. En norræna... Voru þeir ekki eitthvað að skipta skoðun því að þeir komu náttúrulega með þetta vonda orðspor að utan búnir að kreista allt úr alls konar samfélögum í Asíu og Austur-Evrópu og náttúrulega Suður-Ameríku. Ísland var öðruvísi land. En svo koma þeir hingað og fá þetta sjokk af því að Ísland vildi ekki láta taka af sér velferðarkerfið og Nei, máli var það við fengum enga sér meðferð máli var þá þetta var bara talað það umrætt ekki bara á Íslandi heldur víðar að alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hafði mist tilgang og hlutverk sitt þangað til að hrunið kom. Og við vorum svona poster child, þú veist, við vorum svona ímyndin, þeirra nýja ímyndin. Nýju stefnu. En á sama tíma þá var allavega einn af þeim sem var hér, sem fór til Grikklands. Og við skulum kannski muna hvað þeir gerðu á Grikklandi sem var hryllingur. Þau fóru svo illa með Grikkland að að fólk var það var bara neyðarástand þú veist, fólk var ekki þú veist, það var líka við að sagja af sér handlegginn eða eitthvað til þess að geta fengið þjónustu þú veist, það var allt skorið það var ég held að þeirra RÚV hafi náttúrulega verið lagt niður það var allt einkavætt það var bara allt þetta var nú upphaflega stefnan þeirra hérna þeir voru að tala náttúruauðlindirnar þeir voru með svona rauðstrik sem þeir ætluðu að snúa við
og það var einmitt með sko sölu á innviðum og landsvirkjun og fleiru, en þeir bara sáu að þeir komust ekki áfram með þetta. Ég meina það var alveg stíð í lappirnar, ég ætla ekki að fara að segja sko að Jónustjörnin hafi einhverju bara rúllað yfir. Þú veist, það var staðið í lappirnar, þú veist, þetta var sko hefði geta verið margfalt verra ef að sjálfstæðisflokkurinn hefði verið við völd. Ég get bara sagt ykkur það. Og það var bara mjög margt sko þó svo sko þau hafi að mörguleiti gert einhverja slæma hluti að þá bara ég var þarna og ég sá hvað við vorum að díla við og ég verð bara að segja það að engum öðrum hefði ég treyst en þessari vinstri stjórn til þess að díla við þetta. Þetta hefði geta verið svo miklu verra. Ég held að fólk átti sig ekki á því hversu slæmt þetta hefði geta orðið. Því að kröfurnar voru þannig og ef það hefði ekki verið staðið í lappirnar og almenningur var mjög duglegur. Það var mikið að mótmælum, alltaf með einhverja tunnur og alls konar drassluna fyrir þetta og þú veist, það var gríðarlegt aðhald frá almenningi sem skipti líka miklu máli. Þannig að þú veist, ég vil ekki fara að skrifa söguna þann við að þetta hafi verið einhver hryllingsríkisstjórn. Það er ekki rétt. Nei. Og þú veist, þó svo að þau hafi gert hluti vitlaust, þá fenguðu þau ætluðu sér allt og margt og hefði mátt bíða með margt en sko ESB-ferðalagið var kannski ekki rétt að tímasetningu. Nei, alls ekki sko. En núna er kannski þannig að sko ætlum við að læra af þessu eða ætlum við að halda áfram á sama stað og það er kannski það sem sko, það var engin lærdómur af skýrslunni, bara svo dæmi sér tekið. Það kom gos. Það var bara tjekk í boxið, skýrsla komin. Það var sko fjölmiðlarnir brugðust algjörlega og þegar kom þetta gos, ég gleymi því heldur ekki sko þegar Tryggvi kom umboðsmaður Alþingis. Gosi byrjaði sama dag og skýrslan var gerð. Já, og sko það var verið að undirbúa okkur undir meiri háttar uppþótt út af innihaldi skýrslunar. Meiri háttar uppþótt. Svo kemur gosið og það bara hættir umfjöldinu, þetta var svo skrítið. Það bara einhvern veginn, þú veist. Og sérstaklega er áhugaður sko, fyrir áhuga fólkum þess að sögu að lesa skýrslu Steingríms sjálfs. Vegna þess að hún opinbera ákveðna hluti. En nú langar við að komast hérna inn í nútíðina. Og við erum hér núna, það eru kosningar og við sjáum fram á það að það gæti hugsalega orðið tveggja flokkastjórn samfylkingar og viðreisnar eða þá að það yrði samfylking viðreisn og einn flokkur í viðbót. Hvers getum við búist af þessu? Sko, þetta fólk er margt óskrifaðar stærðir. Það verða alveg rosalega margir nýjir þingmenn sem koma þá óreyndir inn og vita ekki til raunar og þeirra verður bara að fylgja flokkslínunni. Ég býð upp ókvæðis námskeið hvernig maður að þykjast ekki vita allar óskrifuðu reglunar. Hvað viljum við að þau geri? Já, og svo kemur stjórnarsáttmáli og við erum búin að sjá stjórnarsáttmálan 2017 sem var virtur af vetti. Við sjáum stjórnarsáttmálan 2021 sem sjálfstæðismenn sniður upp í algjöru andstöðu sína og svo það hefði annar staði í honum heldur en stóði í honum. Ég er alveg vissum að við og samfélgin getum unnið saman en hver verður stjórnarsáttmálinn? Hvert verður aðhaldið sem við getum veitt af þessu stjórnarsáttmála? Hvernig getum við komið vekk fyrir það að menn detti aftur inn í þessa gömlu hegðun sem hefur verið. Við höfum bara séð það að Össur Skarphéðinsson hefur verið að skrifa ansi mikið sem bendi til þess að hann hafi ekki mikla trú því að samfélking breytist mikið. Og þannig að við þurfum núna stundum við þannig að við erum með framtíð. Þessi framtíð er að mestu hluti stefnulaus. Við erum ekki með eina stefnur, langtíma stefnur í einu en einu það sem eru markaður einhverju bautasteinar. Ég ætla að mótmæla þessu. Af því ég hef heyrt Kristrúnu segja við erum ekki að tala um bara eitt kjörtímabil, við ætlum að taka 3 kjörtímabil til þess að breyta. Það þarf náttúrulega að taka rosalega mikið til í kerfinu. Já, en ég var að tala um það að við erum ekki með það í dag. Við erum ekki með neina stefnur í dag sem hafa verið mótaðar á stjórnmál. Nei, þetta er 10 ára plan, sko. Hvað ætlum við að vera til 10 ár? Og þetta að ráðherra geti breytt stefnu Íslands í
utanríkismálum, menningamálum, menntamálum og hvaða bara vegna þess að honum þetta í hug. Það náttúrulega skandall. Þetta ekki svolítið okkar að fara að rísa upp? Jú, ég meina, en við þurfum bara að biðja það að það hér sé stjórnsýslu lögum eða stjórnskipulagin þannig breytt að það séu mótaði stefnur til langframa fyrir samfélagið. Og það þurfi sem sagt meirihluta, aukin meirihluta þingmanna til að samþykkja stefnuna og breyta henni. Já, það sem ég legg til, og mér finnst fólk vannmeta vinnustæðin Alþingi, það sem var alla flokkana. Og það hægt að á Alþingi, og það barðist ég nú fyrir því á sínum tíma, fyrsta viðkomin sem nýr þingmaður var að fara að heimsækja finnska þingið. Og Finnar eru til fyrirmynda með mjög mikið af stefnum og þeir eru gríðarlega klárir í að koma með langtíma stefnur, hvort sem það eru menntamál, nú eru þau búin að útrýma. En þau eru mjög vondum stað núna. Ekki í stefnumálum, ekki í menntamálum, þeir eru ekki, á botninum eins og við. Þeir eru ekki vandamálum þar. Þeir bara komið með svo sterka hægri stjórn. Já, en þeir eru með langtíma stefnur, þannig að það skiptir ekki máli hvort þeir séu með vonda hægri stjórn eða, vonda vinstri stjórn eða eitthvað. Það sem skiptir máli eru með langtíma stefnur. Eru stefnunar stærri en ríkisstjórnar? Já, en þeir eru líka með hann í fá klára að þeir eru með eitthvað sem heitir framtíðanemndin. Það sem er þverpólitísk nefnd á þinginu, fasta nefnd, sem vinnur að því að hugsa til framtíðar, sérlega þegar kemur að þeim vandamálum sem við stöndum frammi við í nútímanum. Þannig að ég sá fyrir mér og ég barðist fyrir því að það yrði sett að fót framtíðanemnd en því miður þá virðist, það búið að setja, þetta komið eitthvað fyrirkomulega á þinginu og þannig að nú bara hvet ég þingmenn til þess að nýta sér þennan vettvang, til þess að nota til langtíma stefnumótunar, ekki bara þegar kemur að, einhverju teknokratísku, heldur þegar kemur að langtímastefnum í húsnæðismálum, í heilbrigðismálum, í öllum þessum grunnmálum þar sem við þurfum að geta unnið þverpólitískt saman. Og menntamálin, það mjög brýnt að taka á því og þingi getur mótað þessar stefnur og þverpólitískt. Það bara þingið ákveður í upphafi hvers þingvetrar að í þessum þingvetri ætlum við að einbeita okkur að þessu og þá á ekki að skipta máli hvort það sé einhver, hægri eða vinstri stjórn eða eitthvað að blanda í póka hvernig þessa stefnu verður mótaður út af því ef það er alltaf gert upp í ráðuneytunum að þá er alltaf verið að hræra með þetta á milli kjörtímabila og síðan bara hvetja þingið til þess að dröslast til þess að hætta með þetta fáránlega konsept sem heitir þingmálahalinn sem þýðir það að öll mál sem eru tekinu upp á hverjum þingvetri er hendi rusli eða eru ekki kláruð og þetta er vanvirða við alla þá aðilar sem koma til þingsins og gefa þinginu álit því að þeir sem er erfitt með það eru með þessi litlu félagsamtök sem eru ekki hagsmunaaðilar heldur félag sem er ekki rekin í gróðaskinni þannig að það er fullt af hlutum sem við getum gert og ég vil bara skora á þingmenn að kynna sér hvað geta gert öðruvísi á þingi þetta snýst ekki bara að sitja og með einhverju tilbúna ræður ég held að þingmenn þingið gerir þetta ekkert skiljiði nema að sé einhver virkur almenningur á baki. Algjörlega og svo bara að fá almennilega forseta þing sem að hefur dagskrárvaldið. En ef við tökum til þess bara virkjanamálin, eitt opið mál að núna eru röð af lögkugrundurum sem vilja virkja og þeir vilja helst tvöfalda orkuvinnslugetu Íslands núna á 2 árum. Já. En þarna væri hægt að koma með stefnumótun sem segir að á hverjum 5 árum þá ætlum við ekki að auka þessu orkuvinnslugetu nema einhverjum sérstökum tilfellum nema 10%. Því að við verðum að horfa til þess að orkuvinnslugeta nýjar virkjanir í framtíðinni eru hluti af hagvexti framtíðarinnar. Ef við byggjum alla virkjanina núna þá fáum við
alveg topp og svo bara flata línu. En við þurfum að raða þessum virkjunum inn Þetta er rosa góði punktur. í sem sagt, þannig að við getum viðhaldið nokkur stöður uppbyggingu atvinnulífsins til framtíðar, í framtíðinni, en ekki bara í dag, ekki bara lukkurittar að standa í dag, heldur það þarf að hérna 2040 vantar 4 virkjanir eða 2040 til 50 vantar 4 virkjanir. Það verður alltaf eftirspurn eftir þessar orku. Og 2050 til 60 vantar 3. En ef við erum búin að nota, ef við erum búin að virkja alltaf svo kosti, þá ekki til 4 kosti til þess að virkja 40-50. Sem minnir líka á það að hérna í gamla vinstristjórn sem hefur verið nefnt hérna sko hún ætlaði að fara fyrningarleið í kvótamálum og við erum ennþá og það væri 5% það væri komið sem sé til þjóðarinnar hótinn og hérna ef að svo leið hefði verið farin en flestum fannst hún allt og hægfara en í staðinn hefur ekkert gerst og við erum á sama staði ekki. Jú, eina sko, af því þú varst að leika þér að spurningunni sem rétta spurningin, hérna, hvað mun breytast ef Samfylkingin og Viðreisn mynda ríkisstjórn með einhverju svona millilími sem að gæti verið Framsókn, það gæti hugsanlega verið Flokkur fólksins, það gæti orðið Píratar, sósíalistar mögulega, ólíklegara kannski. Sósíalistar ekki bara mynda stjórnina? Jú, minnihlutastjórn. En hérna, sem sagt sko, hvað mun breytast? Ég sé kannski ekki sem blaðamaður til ansi margra ára neinar byltingar þótt þessi stjórn tæki við og gömlu stjórnarflokkunum 3 verði öllum gefið frí og báðum valdaflokkunum vegna þess að boðskapur Samfylkingar og Viðreisnar ekki byltingar kendur. Hann miðast svolítið mikið að því að bæta kjör þeirra sem hafa það slæmt og það náttúrulega gott. En hvaðan eiga peningarnir að koma? Einhver svona atvinnustefna? Einhver sjálfbærnistefna? Eru leiðirnar til þess að auka fé ríkisins? Eru þær raunhæfar? Þú kannski veist betur en ég það hvort það verið að tala þannig að við sjáum alla milljarðana sem að fylgja hugmyndið þeirra. Kristrún hefur augljóslega náð friði við útvegsmenn. Það verður gerður samningur það að veiðigjöldin hækki, jafnvel tvöfaldist. Það samt bara pínulítið brot af því sem að flestum Íslendingum finnst að nálgist eitthvað réttlæti. Kerfið verður áfram á sínum stað. Einmitt ekki breytingar á stjórnarskrá. Við sjáum með þessa flokka ekki tala mikið fyrir þeim. Það samt allt þarna sko. Það allt þarna? Hvernig fjármögnunin til dæmis hérna? Hvaðan koma þeir peningar? Það í peningana það sem þeir eru. Við erum eitt ríkasta land í heimi. Í staðin fyrir þetta renna allt í vasan og einhverjum örfáum, þá þarf bara þjóðin að fá sinn skerf af þessu. Segðu mig bara hvaðan þetta þarf að fara í spítalana og skólana og... Það þarf að fara bara í auðlindirnar, við þurfum bara að fá fyrir auðlindirnar. Hvernig? Kannski bara að fara sömu leið og færa engar. Það örugglega til margar aðferðir og ég kunni ekki akkurat núna sko, en hérna, þú veist, auðlindarenta eitthvað sem við eigum bara að taka upp á allt. Meira þess að þann sem með sko ferðarþjónustu við Skógafoss. Já, ferðarþjónustan og eitt sem að sko engin ræðir nú orðið en samt örlög okkar meir og minna öll einhvern veginn samtvinnuð orðin þessari atvinnugrein. Húsnæðismálin stór hluti þess vanda, nátengdur ferðarþjónustunni. Mér finnst það ágætis sko nálganir hjá eins og Samfylkunni, ég hef ekki kynnt með það Viðreisn, varðandi sem sagt til dæmis Airbnb og annað, þú veist. Og mér finnst sko ég sé ekki stórkostlega breytingar en ég sé fyrir mér einhverja breytingar og það alveg æskilegar klárt og ég held þú veist að sko ef þessi flokkar eru með plan eins og þau tala og ef þessi flokkar hafa gert eins og þau segja og ég veit allavega Samfylkingin og Viðreisn hafa verið mjög duglega að fara og tala við fólk mér finnst það virðingarvert og sem sagt gæti verið gott upp af. Mér finnst það sko svo þar bara ef að segjum að þau komast til valda að í staðin fyrir að fara í stjórnarandstöðu eins og sko sjálfstæðisflokkurinn með tamt að gera og miðflokknum Excel-skerið að fara bara og
berjast gegn öllu að sko ég vil bara sko leggja áherslu á í mínum huga þá skiptir öllu máli að ef að mál eru góð að hiklaust að vinna að þeim málum saman þó að það líti ekki vel út fyrir þig í næstu kosningum. Þeir þingmenn sem dröslast á þing og eru bara að hugsa að halda áfram á þingi eiga ekkert erindi á þingi. Þetta er náttúrulega sem Píratar hafa gert, er það ekki? Bara stutt þau mál sem eru góð. Það var svona sko stefnan, bara alveg sama hvað þau koma að styðja mál sem að falla okkar grunnstefnu. En sko, og þetta er eitthvað sem að allir flokkar ætti að temja sér, þú veist. Og ég held að bara, þú veist, sko ég er rétt að vona og sko ef að Sjálfstæðisflokkurinn verður leiddur aftur hana upp í Ráðhús þá boða ég hér byltingu því að þú veist bara nóg er komið. Þetta byrjaði nú að ferðaþjónustunni og sko það er einn grundvallar miskilningur í tengslum ferðaþjónustuna og hann er sá að ferðamenn koma hingað á eigin forsendum. Þeir langstærsti hluti ferðamanna, örugglega 90% ferðamanna sem hingað koma, þeir kaupa sér flugfar til Íslands og koma hingað. Þeir eru ekkert að velta því fyrir sér hvaða ferðaþjónustu eru raun að vera í boði, þeir reyna að gera þetta sem ódýrust og hægt er. Þannig að við munum aldrei stjórna því hverjir koma hingað til lands. Við munum aldrei stjórna þessum fjölda. Og ég finnst að þakka fjölda ferðamanna. Já, þá ert að tala um það að þú ætlar að setja þak á fjölda þeirra sem eiga að fljúga til Íslands. Því það er eina lausnin. Og hvernig ætlar að gera það? Hver er ferðamaður? Hver er tilgangu ferðarinnar? Stór hluti ferðamanna eru hér í viðskiptalegum tilgangi. Nei. Það er ekkert stór hluti með að sko fjölda sem kemur Ég sagði ekki að það væri einhver meiri hluti en það er alveg gríðarlega stór hluti ferðamanna sem kemur hérna í viðskiptalegum tilgangi. Vandamálið er ekki sko við erum í þessu ef við viljum einhvern veginn á stjórna á þessu það verður ekki einn átt og það verður í því að ferðaþjónustu aðilar hækki sitt gjald upp úr öllu hófi og er það ekki komið nú þegar? Hótelgistingar en það er samt ekki dregið þannig að þetta er bara viðfangsefni sem er ofsalega erfitt. Nei, þetta er bara viðfangsefni sem er mjög erfitt að taka þátt í. Nú er ég leiðsögumaður og ég sé þetta alveg. Ég sé alveg hvernig þessi hópar eru. Stundum eru öll bílastæði á Þingvöllum yfirfull af engabílum. Þetta fólk kom hingað á eigin vegum. En talandi um fjármögnun, það er nú eitt sem hefði mátt gera fyrir 10 árum síðan, eða að setja 3.000 kall á hvert sem kemur til Íslands. Já, þetta er mjög varfærin gjaldtengt. Af hverju er þetta ekki gert? Sko, ég fer stundum sjösurum til útlanda og ég myndi glöð borga 3.000 kall hvert skipti sem ég kem til Íslands. Nei, ég er hætt að fljúga fyrir löngu síðan út af því að ég ætla bara að bera ábyrgð sem einstaklingur á því að minnka endalausa og mikil útblástur sem kemur með flugi og ég er bara búin að fljúga fyrir lífstíð þannig að ef ég fer að veginu þá þarf ég að fara með einhverjum dalli, það er bara þannig. Þetta er mjög virðingavert viðhorf. Sko, mér finnst, ég hef náttúrulega verið grammitsrætta sem ég var unglingur og eitthvað svona skilur og kaupi helst notuföt ef ég get fundið þau og hef bara alltaf verið svona og mér finnst bara að við getum þrýst á stórfyrirtækin, við getum nota buddun okkar til að sýna hvað okkur finnst og allt það. En við þurfum líka að horfast augu við það að mér finnst það ekki sjálfbært á neinn hátt að okkar framtíð með stærstu tekjulindin sé að fólki að fljúga til Íslands sem að gengur þvert á það sem við þurfum að gera sem mannkinn, mér finnst það óábyrgt og mér finnst bara að við þurfum aðeins að fara að hugsa sko unga fólkið sem við erum bara að skilja eftir í skít og skömm og ég bara skammast mín fyrir að vera kynslóð þar sem við erum ekkert að hugsa það bara allt gengur allt út á að vera að degra sig og kaupa alls konar drasl sem maður hefur enga þörf fyrir í staðin fyrir að sýna í verki að við erum ábyrgt fólk. Punktur. Ég held að mig nú segja líka margt ansi gott ferðaþjónustuna sko, og bara út frá samfélaginu og innviðunum bara að fara sko hringinn í kringum landið
og hérna með svona veitingastaði og... Já, rosalega gott. En þetta bara svo dýrt, þú veist, það bara rosalega dýrt að ferðast Ísland þegar maður til segir fólk á Suðausturlandinu eins og í Suðursveit, ef það væri ekki ferðaþjónusta eins og í Suðursveit þá væri engin bú og engin bíli en sko, við erum ekki að tala um Jökli Eyra þetta er vandamáli, þú veist, eitt ég hef ekkert á móti ferðaþjónustu en það komið mikil þreyta í fólk og við erum búin að sprengja inn við henni út af því við erum með miklu fleiri á landinu á hverjum tíma en innviðirnir okkar geta tekið við. En af hverju láttu þið þá ekki borga 3.000 kall? Sko, herri vask, eitthvað að því? En býðir nú aðeins, Já, ég meina þú veist 60% af lággjaldar flugmiðum eru skattur og gjöld. Já, en gleymum því ekki, þetta niðurskorið, þeir sem eru að fljúga með... Fólk kemur þrátt fyrir þessi skatt og gjöld. Já. Og við getum alveg hækkað þetta 3.000 kall og það mun bara hækka verðflugum með þessi eitthvað svo leiðis. En hvernig á þetta komið í? Akkur kemur þetta ekki í ríkiskassan? Þetta kemur í ríkiskassan. Ríkissjóður tekur skatta og gjöld af hverjum einasta flugmiða og þegar flugmiðin kostar kannski 6.000 kall á öllum líkinum með 12... Það er náttúrulega óeðlilegt. Nei, fyrirgefðu, það er bara óeðlilegt ef að flugmiði myndi kosta 6.000 krónur því að það dekkar ekki einu svona bensinni. Ég var að segja 16.000. Eða 16, það dekkar ekki einu svona bensinni. En ef flugmiði kostar 16.000, þá renna öllum líkinum 12.000 af honum í ríkiskassan. En það er samt mjög forvitnileg spurning og henni er ósvarað hvort samfélagslegur ábati eða kostnaður af þessum miklu breytingum sem orðið hafa hér í okkar samfélagi með allri mengunni sem Birgitta er að ávarpa hvort þetta er heildar ágóði eða tjón. Ég hef ekki séð neina skýrslu það. Við höfum ekki farið inn en það hefur ekki verið mörkustefna þessi mál. Það hefur ekki verið mörkustefna til langtíma eða skamstíma. Vegirnir eru að gefa sig. Það er bara fjöldin allar á hrikalegum slysum á hverju einasta ári. Viðhaldið á Íslandi er bara allt og lítið. Og hver er það ávinningur? Maður getur farið á einhverja sjoppu einhvers staðar, þú veist, á Öræfum. En við leifum kvíaeldi í Arnarfirði stoppa það líka og síðan keyra þeir yfir á Patreksfjörð til sláturalaxinum og þessi fyrirtæki borga ekki til þess að byggja vegina. Nei, svo er það. Þetta er aldrei þannig að við erum mjög víða með þessa þætti og ég vona nú að þeir það mun nú ekki verða að það verður flutt land úr fjall úr landi í gegnum Þorlákshöfn en minnst verða menn átt að segja á því að ef farið verður þá framkvæmd þá þarf það fyrirtæki sem allar þessa framkvæmd það þarf að borga fyrir innviðina sem þarf undir þessa framkvæmd og þetta má aldrei Nú eru íbúar að byggja bryggju fyrir þá Já, en þetta má aldrei ræða að einhver eigi að fá að standa á kostnað af þessu. En skýrsla sem kom út bara núna fyrir nokkrum dögum sem segir okkur að engin kaupmáttaraukning hefur orðið hjá ungu fólki núna í 20 ár meðal annars vegna áherslunnar sem hefur orðið á ferðaþjónustu sem atvinnugrein. Hún er náttúrulega sláandi. Við sem erum eldri, við höfum notið kaupmáttaraukningar en unga fólkið, það er ekki bara, það hefur ekki húsnæði. Það er bara útsæði hinna ríku sem getur núna komið yfir sig þakki. Það er mjög ógeðfelldur veruleiki. Og ég er sjálfur, ég nefnilega oft verið það borðið. Ég er búin að sjá eftir einu barni út til landsteinina, ég á vonaði að það verið fleiri, ég hef 3 af 5. Eðlilega. Duglegt fólk bjargar sér. Við getum ekki haft ungt fólk í landi sem að segja við að við viljum ekki hafa þig. Þú getur ekki eignast þak yfir höfuðið og er í allar þessari vitleysu. Ég meina við erum með allar þessar auðlindir, við erum með allar þessar rafmagnsframleiðslu, hún er 15 falt á við það sem að gerist, gengur og gerist og er svo mesta með við höfðatölu samt er hluti töfralausnar núna að virka með þetta er allt á styrum. Við vitum að það er ekki fyrir þjóðina, það er bara fyrir þá sem allir græða. Þetta er allt á styrum en almenningur
hans hlutskipti batnar samt ekki. Nei. Þannig að allar þessar pólitísku áherslur meir og minna virðast vera bjaga, ekki samt. En það náttúrulega hlut til vegna þess að við leifum hinum þessum aðalum að koma hérna til lands og gera ákveðna hluti og svo flytja þeir allan hagnaða landi. 60 ára raforkusamningu við Fjarðarál svona eitt af þessu furðulega heitum. Mér telst til að sko útflutningur á álafurðum sé eitthvað 270-300 miljardar og af þessu verða 60 miljardar eftir á Íslandi. Já, og bara nýverið sem og þaraf fara kannski 30 miljardar til Landsvirkjunar sem fer í að borga niður lán sem hérna voru tekin til þess að byggja virkjanir. Þannig að ábatinn af þessu, þó þessu ofsalega flott fyrir landsframleiðsluna, þá þetta ekki ábati sem verður eftir í landi. Og við þurfum að gæta því að skattaumhverfið sé þannig, við þurfum að hætta svona sérfisku skattasamningum eins og þessi álver hafa. Við þurfum að gæta því að skattaumhverfið sé þannig að þessir aðalar að þeir skilji eftir í landinu nægilega miklu. Og hérna, ég ofsalega hlynntur því að þar sem tekjurnar verði til, þar verði skattlagðar. Þannig að ekkert svona bull hækkun í hafi eða þess og þar. Meina Ástralir eiga bara fá arðin af því að framleiða þetta bóksitt, en það ekki bara hækka í hafi svo að Geta þeir ekki líka bara verið með sín álversmiður í staðan fyrir að vera að flytja þetta á milli? Jú, en nú ég að tala annað prinsip. Já, ég veit að ég skil alveg gátt við, en bara þetta bara svo steikt allt saman. Að við erum að lenda í samskonar arðráni og ég vil bara nota það orð og Afrikuþjóðir. Það sem og Suðaustur-Asíu þjóðir. Og við verðum að standa í því ekki bara verja okkur sjálf, heldur verja líka aðra í heiminum og það sé gerð alveg fortakalaust og skilyrðislaust að skattlagningin sé þar sem tekjurnar verða til. Við sáum þetta samherjamáli í Namibíu. Það sýndi það að hagnaðurinn af starfsemi í Namibíu var færður yfir á Máritíus eða hvað það var. Þannig að það var engin skattgreiðsla þar. En tekjurnar urðu þar og þess vegna væri eðlilegt að Namibía fengi skatta af því. En í staðinn það var flutt yfir í skattaskjól með einhverjum samningum, dúbíu samningum. En þessi samningar eru út allt í íslensku þjóðfélagi. Þeir heita ráðgjafagreiðslur, þeir heita vaxtagreiðslur á þunnu eigin fé og þetta það sem við þurfum að breyta. Leið og við breytum þessu, þá mun líka viðhorf útlendinga til þess að koma hingað breytast. Vegna þess að þetta verður ekki lengur skattaparadís fyrir þá. Þetta eru góða punktar. Ykkur farið að líða því að það var minnst á Finnland áðan, ykkur farið að líða eins og í finnskri sánu það ekki, það ansi heitt og ég ætlaði bara að halda ykkur í klukkutíma en við erum mest því búin að vera 1,5. Það verður bara framhald eftir kosningar. Framhald eftir kosningar vonandi, en við verðum að fara að slá botnin í þetta. Mér langar samt það er svona 2 eða 3 hraðaspurningar áður en ég slepp ykkur. Birgitta, kom aldrei til greina að þú byggðir þið fram núna? Nei, ég Ertu búin að segja bless alveg henni heim? Nei, ég þurfti að taka mér langt hlé og enn að taka mér langt hlé og mér finnst svona veikinda hlé. Já, og líka bara endurheimta sjálfa mig aðeins, þegar maður svona mikið sýnilegur að þá hætti maður í svona litlu samfélag hætti maður svolítið að vera maður sjálfur, ég svo mikið kameljón að ég verð bara einhvern veginn þannig ég bara aðeins að samþætta mig aftur og núna heyrði ég til að segja einhver kjaftasag um það að ég væri í Rússlandi og þetta það svakalega kjaftasag að stjúpfaðir mér hringdi mig og spurði mig hvort ég væri í Rússlandi þannig að nei, ég ekki að fljúga á Íslandi en ég geti kannski tekið lest í gegnum jörðina þetta bara svo absúrt kjaftasögur Það Snæfellsjökull
kemur upp í strompoli. Algjörlega, það hérna... En ég heyri á þessu svarið þínu að það getur vel verið að þú bjóðir þig fram við annað tækifæri síðar. Kannski, ég veit ekki, þú veist, ég ekki með einhvern svona, það býr ekki þingmaður í maga mér. Ertu pírati? Ég náttúrulega stofnaði Pírata og tók þátt í að stofna með litlum hópa fólki á einmitt stjórnarfundi og þegar þessi ákvörðun tekin. Þannig að ég lít svo, ég hef aldrei farið úr Píratum, heldur bara fóru nokkri Píratar úr mér. Þannig að ég ætla að fara og vinna aftur í grasrótinni eftir kosningar og það mér finnst mjög mikið af bara mjög frambærilegu ungu fólki að hafa stigið fram í mjög hrifin af, til minnst Ugla frábær, mér finnst Lenja frábær og svo minn gamli vinnuveitandi úr götusmiðinni maður sem að mér, ég ber traust til og hann með mig. Þannig að ég mér finnst gaman að sjá fólk sem að líka að tengja við þessi grunngildi og til þessi grunngildi voru það sem á tímabili var bara rosalega cool að vera pírati, það voru bara allir með einhverja píratafán út allt og maður bara hvað að gerast? En velkomin aftur til leiks sem virkur þáttakandi í þjóðmálumir. Takk fyrir og takk fyrir að bjóða mér. Og loka spurninguna færð þú, Einar Már, menningin. Höfum við sinnt henni sem skildi í aðdraganda þessara kosninga, mikilvægi menningar mála? Nei, en ég held að menningin situr sjálfa sig alltaf á dagskrá, það bara, menningin ástandið í þjóðfélaginu. Það bara þannig í stuttu máli, en það náttúrulega alls konar umræður menningamál og eflaust verið að gera margt gott í þeim efnum, en þá þetta svolítið eins og ég sagði áðan að það hefur einhver svona útfærslu á menningunni, hefur einhver dálítið nýfrjálshyggju hugmynd tekið yfir. Já. Og það nú oft verið að rekast á þetta, það nú í rauninni til þess með okkur talandi eins og okkur rithöfunda og tónlistamenn, það hefur nú búið að þjóðnýta okkur, Þetta komið á streymisveiturnar og allt þetta, og mjög litlar greiðslur. Fáum allar túkall fyrir það. Já, og það í rauninni mjög lítill, grundvöllur orðin eftir, til að lifa á listinni. En í rauninni svo þá komum við kannski að einmitt eins og listamannalaunum og það nú alltaf verið, þau alltaf afgreitt sem ölmusa en ég myndi halda að segja það að hún væri bara hluti af velferðarkerfinu og til dæmis ef við tökum til dæmis bókaútgáfu þá þetta bara eins og þá þetta bara eins og listamannalaunin sem við fáum, það bara eins og styrki til landbúnaðar. Sem sé ef það væri ekki landbúnaðarstyrki þá myndi mjólkulíturinn kosta miklu meira. Og ef við þyrftum til dæmis rithöfundar að sækja listamannalaunin sem við fáum til bókaútgefenda, þá myndu bækur kosta þannig að enginn geti keypt bækur. Það náttúrulega ótrúlega ódýrar bækur í samhengi við svo margt annað. Þannig að þetta ákveðið svona jöfnunartæki og ég held að allir svona ferlar, svona velferðarferlar í samfélaginu séu mjög til bóta fyrir samfélagið og þetta sé svona einmitt fyrir menningarlíf og sköpun og líka bara svona alls konar sem þetta gildi líka sundlaugar og íþróttavelli og það sé aðgangur að þessu öllu í samfélaginu og það menningin og ég held nú hins vegar að svona þrátt fyrir að ýmis ytri skilyrði þurfi að batna og svona og verða betri okkur í hag að þá sé svona sjálft menningarlífið og sköpunarkrafturinn hann mjög einstakur
hérna sko. Og ég myndi segja sko menningin sé sál þjóðfélagsins og ef við gleymum menningunni, sjálfsög gleymum við ekki vegna þess að menningin sér sig sjálf, hún verður alltaf til staðar, alveg sama þó hún sé tekin af listamannalaunum eða hvað það er. Og þetta er sál þjóðfélagsins og hún tekur sífelldum breytingum með nýjum landsmönnum og allt þetta, þá kemur inn önnur menning en þeir sem ekki skilja þetta menningin sem sál þjóðfélagsins, þeim bara vorkunn. Við erum öll sammála að menningin þarf opinberan stuðning. Algjörlega. Myndarlegan opinberan stuðning. Svo þekkjum við gömlu söguna þegar Steinn Steinarr spurði fósturu sína hvað er menning og þá sagði hún þetta væri rímorð sem þið notuðu fyrir sunnan, það rímaði á móti þrenning. Eru það ekki bara einhver bestu loka orð sem hægt að hafa í þætti eins og þessum nema þú viljir segja eitthvað að lokum þetta umræðarinn síðasta? Bara það sem ég er mikið að hugsa þessa dagana, það er það að mér sýnist við geta fengið, við munum fer út menningunni og yfir í að þessi 200 stjórnir sem við getum fengið. Við fáum bara einhvern öfga hægri eða frjálslynda jafnaðarmanna stjórn og ég bara vona að síðari kosturinn verði. Hver er umræðan, af því að ég veit að þú ert með einhverja smátengingar við Samfó, hver er umræðan þar þriðja flokkin, límið á milli Viðreisnar og Samfó ef það? Það er ýmislegt. Það er bara svo við erum búin að vera að tala hér. Þú veist, við sjáum þetta öll sko. En það sem gerist þegar það verður þessi hægri stjórn, þá myndi ég halda að hún endist ekki lengi vegna þess að mínu mati þá er Sjálfstæðisflokkurinn óstjórntækur, sökum spillingar. Trúverðuleiki oddvita hægri flokkana, hann er líka verulega laskaður og hefur bara verið lítill all langt skeið á mínu mati. En það er eitt sem við skulum hafa í huga, þessar skoðanakannanir sem hafa komið. Það eru nánast gjörsamlega ómarktakar í landsbyggðarkjördæminu vegna þess að það var sagt að sósíalistar væri með meira fylgi á Austurlandi heldur en Sjálfstæðisflokkur. 5, eitthvað, var ekki? Það voru 3 sem sögðu Sjálfstæðisflokkinn og það voru 3 sem sögðu sósíalistar. Voru 3 svör á baku þetta. Þetta er eins og fyrstu tölvundur hjá Trump og 3 atkvæði og 3. Ég held að sko, ég er mjög ánægð með að við höfum ekki brugðið okkur í hlutverk völvunar hér í kvöld, það er minnst fátt furðulegra. Þannig að ég einhvern veginn svona maður þarf náttúrulega bara að vera í Delphi ef maður er að gera það, eða í Hveragerði. Þetta er ákveðin þversögn sko. Það er einhvern veginn, það er ekkert í boði nema frjálshyggja, en frjálshyggjan gengur ekki. En það er svolítið, mér finnst svolítið mikilvægt að Samfylkingi fái góða kosningu, bara vegna þess að þá erum við komið með sterkt afl sem myndi alltaf vera til vinstri. En þess að Viðreisn gæti farið hvort heldur en Samfylkingin ánetjaðist nú skilgreinir hana mjög ákveðin tíma. Já, þegar ég held að sé læknast að því aðeins. Það er rústandi. Þú sér það við viljum halda áfram. Já, en ef ekki bara bindast fastmælum það að eftir kosningar sem að kannski fara ekkert fram fyrir aðra helgi meðan við veðurspána einhvern tíman eftir kosningar þá bara hittust við hér öll og gerum þetta upp, er það ekki? Já, það væri mjög gaman. Ef allir verða á landinu. Þetta er búið að vera virkilega skemmtilegt að hlusta á ykkur. Sömuleiðis. Já, minnst bara þetta að vera mjög góð blandaði. Takk að þið fyrir, Birgitta. Ég var heppinn þetta skiptið með panel. Ég er ykkur mjög þakklátur. Takk fyrir að bjóða mér. Já, takk fyrir að bjóða mér. Sjáumst síðar. Æsispennandi tímar. Einmitt. Og þið sitjið uppi með okkur, dagskrárgerða fólk samstöðarinnar áfram, þið áhorfendur, góðir og hlustendur og farið ekki langt eftir andartak hér fjölbreyttur pakki af alls konar efni. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman.